Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabbi tammim bi khair. Pengurus masjid yang kita hormati, Imam Bilal dan Khatib, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari ini kita memperingati nuzulul Quran. Nuzul artinya turun Al-Quran, kitab suci. Yang turun tu Quran maka bernamalah dia dengan nuzulul Quran. Setiap yang nuzul, yang turun maka itu nuzul. Nazala, nuzul. Arti nuzul turun. Kalau karambi yang turun berarti nuzul karambi namanya. Kalau pejabat yang turun berarti nuzul pejabat. Presiden yang turun berarti nuzul presiden lah namanya. Nya kalau porik kanyang ko adu-adu jangan tersawit bagus. Nuzul turun dari atas ke bawah tu nuzul. Yang turun tu Quran maka bernama dia nuzulul Quran. Quran ini seperti apa nuzulnya? Berarti Quran ini kalau turun berarti dia dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Ya. Al-Quran ini dulu letaknya di Lauhil Mahfuz. Allah sendiri mempertegas dalam Al-Quran, bal huwa Qur'anun majidun fi lauhim mahfuz. Di Lauhil Mahfuz Quran ini secara utuh seluruhnya di Lauhil Mahfuz. Setelah itu turun kali yang kedua. Kemana turunnya Al-Quran? Turunlah Al-Quran kali yang kedua ke Baitul Izzah. Di mana Baitul Izzah itu? Langit dunia. Mana langit dunia? Yang biru nampak kini itu tuh langit dunia. Kalau wak memandang kini kau kata langit, nampak ada wak biru. Itu tuh langit dunia. Namanya Baitul Izzah. Jauh, jauh. Langit tu jauh pak. Kalau yang dokek tu langit-langit namanya. Ziko kah? Kalau langit tu jauh langit itu. Jauh sekali langit. Dari Baitul Izzah turunlah ke mana? Ala qalbi Muhammad. Turun dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Quran tu ada 3 fase turun. Allah menurunkan ke Lauhil Mahfuz, dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3. Yang turun di bulan Ramadan yang mana? Dari Lauhil Mahfuz kah yang turun dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah, atau dari Baitul Izzah ke dalam dada Nabi Muhammad yang turun pada bulan Ramadan? Ulama tafsir mengatakan yang nuzul di bulan Ramadan itu dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad. Itu yang di bulan Ramadan. Makanya disebut dalam Al-Quran Syahru Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Di bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Dari mana diturunkan? Dari Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutarajiman, dalam keadaan berangsur-angsur. Jadi Quran ku diangsur-angsur turunnya pak. Tidak sekaligus turun. Diangsur-angsur. Berapa lamanya? 23 tahun lamanya baru sempurna diturunkan Al-Quran ini. Kenapa diangsur-angsur? Melihat situasi dan kondisi. Ada masalah turun ayat 1. Ada kasus turun ayat 1. Itulah yang bernama asbabun nuzul. Mana contoh? Kita contohkan. 1. Dulu awal-awal puasa. Nabi berapa tahun puasa? Nabi berapa tahun puasa Ramadan? 9 tahun Nabi puasa Ramadan. Puasa Ramadan diwajibkan tahun yang kedua Hijriah. Nabi meninggal tahun yang ke-10 Hijriah. Ada Nabi Muhammad puasa 9 tahun.
Awal-awal berpuasa, orang puasa, sahabat-sahabat bingung. Apa hukumnya hubungan suami istri di malam bulan Ramadan? Karena hukum belum ada, Pak. Ayat belum ada, hadis ketika itu mengenai itu tak ada, sahabat bingung. Bertanya ke Nabi, malu. Tapi apa cara awak nak niat juga? Bertanya ke Nabi, nak tolak dah. Akhirnya antara sahabat dengan sahabatlah saling bertanya. Kadatangi sahabat si A fulan, engkau malam Ramadan ada nak hubungan suami isteri? Nang kecek si A, tak boleh. Haram kecek si A. Kalau berpuasa, siang puasa, malam mesti puasa. Nak boleh itu tu nang kecek si A. Jadi si A kau tak ada yang mandi subuh, tak ada tu. Tak nyopue dia bertanya ke si B. B, engkau malam Ramadan ada nak hubungan suami isteri? Kecek si B, lain. Tapi sekali-sekali. Berbeza jawaban. Tambah bingung. Cari sahabat Nabi Cik Li si C. C, engkau malam Ramadan ada nak hubungan suami isteri? Lain. Acok tiap hari kata. Tapi jangan kita tahu Nabi. Ikut. Tiap hari tapi jangan kasih tahu Rasulullah. Takui. Ketika itu tidak ada hukum. Si A mengatakan tak boleh, si B mengatakan boleh sekali-sekali, si C tidak apa-apa, tiap hari pun boleh. Akhirnya sahabat ini memberanikan diri bertanya ke Rasulullah. Datang sahabat ke Rasulullah. Ya Rasulullah, ma hukmul wata'i fil layali Ramadan? Ya Rasulullah, apa hukumnya hubungan suami istri di malam Ramadan ya Rasulullah? Ayat belum ada, hadis belum ada, Nabi pun bingung nak menjawab apa. Disabik tak boleh, rupanya beko boleh. Disabik boleh, rupanya beko tak boleh. Diam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi diam, turunlah Jibril pergi mengantarkan wahyu. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dihalalkan bagi kamu untuk menggauli istrimu di malam Ramadan. Jadi boleh ya Rasulullah? Boleh kata Nabi. Jibril baru tadi datang pemantan wahyu. Jadi disabutlah dek nak bertanya tadi kepada si C. C-nya, tapek dugaan engkau C. Apanya? Rupa bolehnya C. Dari dulu dan sabut lagi kata si C. Laden duga je tu kecek si C. Memang bolehnya kecek si C. Sabit dah yang bertanya tadi kepada si A je si B. Boleh rupanya nyonya. Boleh. Kalau tantu cina itu encak dia malam pertama dan buat lagi katanya. Apa namanya tu? Asbabun nuzul. Turun ayat C. Contoh asbabun nuzul yang kedua. Dulu minum khamar ini biasa. Orang kalau minum khamar tu biasa dulu. Minum khamar, mabuk-mabukan, setelah tu salat Isya. Biasa Pak. Hukum minum khamar belum haram waktu itu. Ayat tentang khamar belum turun. Hadis tentang khamar pun belum ada. Jadi sahabat-sahabat, orang-orang kafir biasa minum. Minum. Setelah minum, babuk-babuk, masuk waktu Isya. Salat langsung ke masjid. Bayangkanlah tu imam mabuk, makmum mabuk. Bayangkan dia. Dalam kitab tafsir Sawi, Imam Hasyiah Sawi menyebutkan mabuk. Walhasil bagaimana salat? Setelah mabukan, salat masuk waktu Isya. Salat Allahu Akbar. Salat, orang mabuk salat. Al-Fatihah lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lancar Al-Fatihah. Ya memang apapun gitu, apapun yang teranang dawak kalau Al-Fatihah itu tetap lancar. Lancar Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Imam mabuk. Makmum di belakang mabuk pula. Mestinya sambungannya apa?
Ampiong lo banyak mabuk muhajirin nampak. Lakum dinukum waliyadin. Tak dapat menyambung lakum dinukum waliyadin tu dak sahabat. Setelah selesai salat mengadu sahabat ke Rasulullah. Ya Rasulullah, innal fulana amamana salah. Si anu tadi jadi imam salat ya Rasulullah. Jadi bagaimana? Salah ya Rasulullah. Apa yang salah? Yukarrir. Diulang-ulang dia qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun ya Rasulullah. Apa pertanyaan Nabi? Ma fa'altumul lail. Apa karajo kalian malam kata Rasulullah? Kalian malam mengapa kata Nabi? Kata sahabat jujur ke Rasulullah, syarabnal khamara. Kami malam minum khamar ya Rasulullah. Kami malam tu mabuk, kami malam tu minum, maka kami mabuk baru kami ke masjid. Ayat ketika itu belum turun. Tak lama Nabi SAW memenung, turun Jibril pergi mengantarkan ayat. Asbabun nuzul. Apa bunyi ayatnya? La taqrabus salata wa antum sukara. Jangan kalian dekati salat kalian dalam keadaan mabuk. Terus turun lagi ayat. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Hanya saja khamar, judi, mabuk-mabukan, narkoba, seluruhnya perbuatan keji dan kotor dan termasuk perbuatan syaitan. Mulai ayat itu turun sampai hari kiamat kita tak boleh lagi minum khamar. Itu dia asbabun nuzulnya. Jadi kini tak asal dah kalau ada imam-imam mabuk kini tarik ajalah keluar imam mabuk ni. Tak boleh karena ayat sudah turun. Dulu boleh karena ayat belum turun. Kalau ayat sudah turun berarti sudah tidak dibolehkan lagi kita melakukan perkara yang haram. Inilah yang bernama asbabun nuzul. Setiap ada masalah turun ayat 1. Ada masalah turun ayat 1. Itu asbabun nuzul. Kenapa? Kedua, kenapa Al-Quran ini harus kita peringati turunnya? Nuzulnya kenapa harus kita peringati? Karena Al-Quran ini kitab mulia. Apa kemuliaannya Al-Quran? Pertama, Al-Quran la yamassuhu illal mutahharun. Jangan kalian sentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan bersuci. Wajib hukumnya berwuduk menyentuh Al-Quran. Itu dalil ayat ini. Kalau kita tak berwuduk, batal wuduk kita. Kita sentuh Al-Quran, haram hukumnya. Karena jelas ayat la yamassuhu illal mutahharun. Wajib berwuduk. Kira-kira mana yang wajib berwuduk ketika kita menyentuhnya? Menyentuh bini awak wajib tak awak berwuduk? Kawak sentuhnya, oh ni tunggu lu berwuduk sebentar lu kata gitu. Ada tak? Tak. Buka majalah? Tak. Jadi wajib berwuduk Al-Quran. Begitulah mulianya Al-Quran. 2. Al-Quran kitab suci yang mesti kita beradab kepadanya. Wajib awak beradab kepada Quran, Pak. Makanya orang tua-tua kita dulu adabnya kepada Quran luar biasa. Diajarkanlah kita membuka Quran, memecik Quran je tangan kanan. Buka Quran je tangan kanan, lambek-lambek tu buka Quran tadi je tangan kanan. Tak boleh karatih tadi berbunyi. Begitu orang tua kita pelan-pelan macam memegang anak bayi lambek-lambek tu Imam Syafi'i pernah memberhentikan muridnya. Dalam kitab At-Tabaqat Syafi'iyah lil Imam Baihaqi, murid kasar buka Quran. Kata Imam Syafi'i, hasib. Lah kata Imam Syafi'i. Sakit gigi dan dawaan kata Imam Syafi'i. Tak boleh, Pak. Kita diajar. Bukan itu saja, diajari pula awak orang tua nak boleh letakkan Quran di lantai sejajar dengan pantat kita. Jadi di mana letakkan Quran? Pakai rehal. Ya, rehal namanya tu. Gehe ke bagai gehe bagi rehal. Tak ada rehal, letakkan di atas bantal. Tak ada bantal, letakkan di atas sajadah, dilipat sajadah, diletakkan Quran. Pokoknya Quran lebih tinggi. Tak boleh Quran sama datar dengan pantat kita. Begitu orang tua-tua kita dulu mengajarkan kita adab kepada Quran.
Kini kau tak ada adab-adab kepada Quran, kini itulah hilang. Bukan itu saja, saking beradabnya dengan Quran, setelah selesai membaca Quran, dibaca Sadaqallahul Azim. Adab kepada Quran. Kini kok ada orang yang mengatakan membaca Sadaqallahul Azim itu bid'ah keciknya pula. Tak pernah dengar ceramah ustaznya tu. Kata ustaz tadi, tak pernah Nabi membaca Sadaqallahul Azim. Bid'ah itu, tak boleh. Bahkan ada di antara qari kita, setelahnya mengaji tu, launuha tasurrun nadhirin. Mestinya dia membaca Sadaqallahul Azim, tapi langsung saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ditanya kenapa tidak membaca Sadaqallahul Azim, tak pernah Nabi membacanya, tak boleh membacanya. Buka kitab Hidayatul Mustafid fi Ahkamit Tajwid. Di sana disebutkan annal qira'ata sadaqallahul azim ba'dal qira'ah, bahwa membaca sadaqallahul azim setelah membaca Al-Quran sunnah, itu hukumnya sunnah. Kalimat 3, sadaqa Allahu al-azimu, ketiga-tiganya kalimat yang elok. Sadaqa, benar. Allahu, Allah. Dalam hadis sahih Bukhari, la taqumu sa'ah hatta, tidak akan terjadi kiamat selagi ada orang di dunia ini menyebut Allah. Allah, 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 Allah. Tidak akan terjadi kiamat. Jangan awak mau dikicu-kicu ada orang kiamat sebentar lagi. Umur dunia sekitar sampai 5 tahun lagi. Mereka ada dentuman besar pun. Maka nak lama setelah itu kiamat itu. Ayo pula percaya bapak ibu-ibu ke situ tu. Selagi ada orang mengucapkan kalimat Allah, tidak akan terjadi kiamat. Itu kata Nabi dalam hadis sahih Bukhari. Al-Azim, azim lafaz jalalah, yang mulia. Maka itulah setelah itu Sadaqallahul Azim. Kini ada pembodohan. Tak boleh kata dia baca Sadaqallahul Azim. Bid'ah. Jangan dibaca kata dia. Padahal dulu orang tua-tua kita dulu, alun awak pandai mengaji le, alun pandai baca Quran le, tapi lah pandai membaca Sadaqallahul Azim. Ya tak? Dulu alif awak Iqra Baghdadiyah. Orang mengaji Iqra Baghdadiyah, bukan pakai sistem Iqra yang ada gini. Kalau Iqra gini, ba ba ta ata. Itu cara metode kini, metode Iqra. Anak-anak metode Iqra tak tahunya alif dah pak. Cuba tanya kenyo alif ni. Tak tahunya, yang nyo tahu ba. Jim tak tahunya jim dah, yang nyo tahu ja. Cuba tanya ke anak-anak awak ni. Alif siapa? Alif tahu le alif nak. Lahi anak sana tu kan alif nama memang keciknya pun. Kalau dulu memang dak dia ajar dulu dah alif. Karena ada alif lurus tegak sendiri, ada alifnya bantu. Itulah nama alif lam. Kalau di a ba tu nak ada tu dah. Alif dia ta, ba wabi abi. Alif 2 dia ta'an. Alif 2 di bawah in. Alif 2 di depan un. An in un. Kecik guru mengaji, lah tu mahnya. Sadaqallahul Azim. Membaca Quran alun pandai lai, tapi membaca Sadaqallahul Azim sudah pandai. Begitu orang tua-tua kita dulu mendidik kita. Beradab dengan Quran, beradab dengan kitab suci. Kini ada kejadian fakta ni. Ibunya di rumah malam Jumat, malam gini kau baca surah Al-Kahfi. Setelah baca surah Al-Kahfi, dibaca oleh ibunya Sadaqallahul Azim. Kata anak yang sekolah pesantren yang sedang libur, kata anak tadi, "Ma, jangan baca Sadaqallahul Azim, Ma." Kenapa bang? Tak boleh, Ma. Abang belajar di pesantren, kata ustaz abang Sadaqallahul Azim itu bid'ah. Mama mau masuk neraka. Karena setiap yang bid'ah itu sesat. Setiap yang sesat itu masuk neraka. Tak ada mah dibaca Sadaqallahul Azim oleh Rasulullah. Jangan baca mah. Oh, tak ada dah nak. Tak. Ayolah nak besok nak mama buat lagi nak. Mak rupa mak ambau pula rupanya. Sabutkan ke anak kita tu dari kecil mama mengaji.
Dari dulu nenek mengaji, mengajarkan mama. Setelah baca Quran, baca sadaqallahul azim. Ikut amak-amak gini, kamu pula kalah ada anak. Dia yakin kan anaknya, oh tak boleh, nak berarti salah. Itulah banyak yang kesalahan-kesalahan orang dulu beragama. La ilaha illallah. Itunya Pak. Tengok dulu je, dulu baca Sayyidina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Tak boleh baca Sayyidina tu gini. Oh tak boleh dah. Alah amak pula nak ikut Allahumma salli ala Muhammad. Sadaqallahul azim. Itu salah satu cara dan adab terhadap Al-Quran. Bukan itu saja. Mana adab dalam Quran? Ketika membaca sadaqallahul azim, dipegang Quran, dicium Quran, diletakkan ke kepala Quran, dipeluk Quran. Begitu adab terhadap Al-Quran. Kenapa? Ini kitab suci. Jadi kata ustaz yang di Bogor itu, siapa nama atuk itu? Atuk Wahaboy itu kata dia, haram. Tak boleh mencium Quran. Nabi tak pernah mengajarkan. Quran ko di zaman Sayyidina Utsman bro. Zaman Nabi tak ada Quran modiko, tak ada doh. Belum dibukukan Quran di zaman Nabi. Adanya Quran di zaman Sayyidina Utsman. Wajarlah Nabi tidak mencium Quran. Tapi bukan berarti tidak ada orang yang mencium Al-Quran. Ada. Siapa? Ikrimah ibni Abi Jahlin. Ikrimah anak Abu Jahal. Muslim. Menjadi sahabat Nabi yang dicintai oleh Nabi. Namanya Ikrimah. Ikrimah setelah baca Quran sadaqallahul azim, dicium Quran di Ikrimah, tanda cinta. Awak kan kalau cinta kan awak cium. Itu tanda cinta tu Pak. Iya tanda cinta. Apa-apa le pernah cium orang rumah. Dek lama nama fikir Pak. Kalau indah berarti kurang normal Rasulullah ni. Siapa pun kita pasti bacium orang rumah dek cinta, bacium anak dek cinta, bacium cucu dek cinta, bacium orang tua karena cinta. Cium Quran dek cinta. Diletakkan Quran ke kepala karena hormat. Karena hormat. Awak hormatkan ke kepala kan? Hormat bendera. Mau dia anak tadi hormat ke kepala tu. Kalau orang Arab hormatnya mau itu, dan kalau nampak kawan dari jauhnya salam takzimnya bondiko je kepala tu. Itu tanda hormat itu. Letakkan ke kepala tanda hormat. Setelah itu didekapkan ke dada. Dia tak ingin berpisah dengan Quran. Ingin matinya selalu dengan Quran. Dicium tanda cinta. Diletakkan ke kepala tanda hormat. Didekapkan ke dada tanda tak ingin berpisah dengan Al-Quran. Siapa yang melakukan? Ikrimah ibni Abi Jahal. Ikrimah anak daripada Abu Jahal, seorang muslim sahabat Nabi. Pertanyaan Nabi, kira-kira yang dilakukan oleh sahabat Nabi boleh tak sebagai dalil? Boleh. Boleh tak sebagai hujah? Boleh. Mana contohnya? Salat tarawih Pak. Bapak kira pernah Nabi salat tarawih berjamaah ke masjid setiap malam? Tak. Coba kedepankan hadisnya kalau ada. Nabi tak pernah salat tarawih berjamaah. Nabi tak pernah salat tarawih setiap malam di masjid. Zaman Abu Bakar pun tak pernah. Jadi siapa yang melakukan salat tarawih berjamaah ke masjid tiap malam dipimpin oleh satu imam? Siapa? Umar ibnul Khattab. Zaman Umar baru tarawih macam kita hari ini, perempuan laki-laki datang ke masjid. Zaman Sayyidina Umar. Hingga Umar mengatakan, haza ni'mul bid'ah. Inilah nikmat bid'ah, kata Umar ibnul Khattab. Jadi kalau begitu, awak meniru Rasulullah atau meniru Umar? Bagian pertanyaan tu kawahaboy ini. Kalau bid'ah, seluruh orang di dunia pelaku bid'ah di bulan Ramadan. Kalau memang setiap pekerjaan yang tidak dilakukan oleh Rasulullah bid'ah seluruh orang di dunia ini pada bulan Ramadan. Setiap bid'ah sesat, setiap yang sesat masuk neraka seluruh orang di dunia pada bulan Ramadan.
Di Masjidil Haram orang tarawih berjamaah 20 rakaat setiap malam. Dekat Kaabah Masjid Nabawi orang solat tarawih 20 rakaat setiap malam berjamaah. Pernah Nabi mengajar? Tidak. Pernah Nabi menunjukkan cara seperti itu? Tidak. Berarti bid'ah. Kalau bid'ah berarti masuk neraka. Jadi surugo kutuk siapa tanya? Untuk inyo aja. Nah, kocik amat. Pone kocik tu surugo tu berarti ni. Surga tu luas. Termasuklah perkara mencium Quran. Kini nak ada orang mencium Quran, nak tengoklah. Adab kepada Quran tak ada. Lu'inal Quran li sahibi. Quran tu melaknat. Siapa yang dilaknat oleh Quran? Orang yang membacanya. Lah kenapa kok dia membaca bisa dilaknat? Dia tidak ada adab kepada Al-Quran. Dari kini adab tu mulai timbulkan kembali ke anak-anak awak. Dekapkan Quran ke dada dengan mencium dan meletakkan kepala. Hormat, bukan menyembah Quran. Kita ingin selalu dengan Quran, ingin wafat dengan Quran, ingin meninggal dengan Quran. Ini dia. Saking bisa melaknatnya Al-Quran bagi orang yang tak beradab. Tengok. Di dalam kitab namanya Sulamut Taufiq ila Mahabbatillahi Tahqiq. Kemudian Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad Imam Zainuddin Al-Malibari. Al-Quran bisa menyebabkan orang mendapatkan dosa besar. Kenapa? Karena tidak beradab kepada Quran. Contoh, antaftaha waraqatahu biraiqih. Engkau buka lembaran Al-Quran memakai air liur. Alun jula dong. Ulang balik. Haram hukumnya itu, Pak. Haram, tak boleh. Mendekati dosa murtad. Baca kitab Sulamut Taufiq, tengok dalam kitab Irsyadul Ibad karangan Imam Zainuddin Al-Malibari. Haram. Bahaya, Pak. Buka alun je lah, ulang dia. Jangan. Tak boleh. Haram hukumnya. Kenapa? Yukhzi Al-Quran. Menghina Quran gitu. Itu salah. Dan kalau mengaji je ustaz kau banyaknya salah awak dan petanglah do kecik apak tu seorang petang. Kalau mengaji je ustaz banyak saya salah hambur ustaz. Dia apa cara itu jangan datang kamu saji mengaji nak kan salahan. Nonggok je di rumah taruh. Kalau datangnya kamu saji alai je tu salah taruh itu. Yang memakai Quran tadi yang macam tu cepat taubat kepada Allah. Ustaz, niat awak tak ada untuk meremehkan Quran dah ustaz. Niat tak ada tapi cara salah. Contoh, awak sedang tagak-tagak. Awak tagak-tagak nunggu auto mungkin. Nunggu auto di halte. Kawan ada di samping awak. Kawan yang di samping tadi tiba-tibanya meludah. Agak tinggi seketik. Netabanganlah air liur dia tadi oleh angin kanai mungko gitu. Kira-kira tersinggung tak awak? Tak tersinggung, dia cubuh cik meludang je lah Tersinggung, Pak. Apa pula tidak? Tersinggung. Itu kita manusia. Bagaimana dengan kitab suci kita yang kita sengaja membuka dengan air yang hina? Walaupun air liur tak najis, tapi air liur ni hina. Bukti hinanya orang yang kena saja tersinggung. Bagaimana dengan Quran? Tubu ilallah. Taubat kita kepada Allah. Jangan buka Quran pakai air liur lagi. Tak boleh, Pak. Haram. Kalau ingin je pakai air, carilah air yang lain. Ambil air yang lain, buka. Itu maksud kalimat Al-Quran melaknat kepada si sahibnya. Orang yang membacanya tidak mendapat apa-apa dari Quran, bahkan mendapatkan kutukan daripada Quran. Bukan. Kalau mai tong piti, Pak, tak apa dah, Pak, pakai ikut, Pak. Kamu nak kayong jeli awak tu. Nak membeli bibi awak tu. Gas lah tarik mai tong piti. Jelai gas lah tarik. Tapi kalau Quran jangan. Kitab suci ni, Pak. Ustaz, orang tua-tua kami dulu tu apa cara tu Ustaz? Mungkin pertama orang tua-tua dulu tu dia tidak tahu. Yang kedua mungkin buya-buya tidak pula dia menyampaikan mungkin dah. Yang ketiga mungkin alun basobok di kitabnya lah dah. Mungkin kitab kau tersuruh mungkin. Kini dapat dah wak gini.
dengarkan, amalkan, rubahlah perangai kita. Jangan muka yang lagi. Kenalah nak tolak dia cucu tu lah pakai Quran ni niak je lah iwangnya cucu tu. Ni nak tolak dah niaknya apa? Lah pun kapi indiong. Lah busuk lah di situ tu lah pucik Quran tu ha. Tengok adab-adab itu tu dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Sudah ada terjemahannya karangan Imam Nawawi. Wala taj'alil Qur'ana sunduqa. Tak boleh jadikan Al-Quran sebagai sunduk. Apa sunduk tu? Sunduk bahasa Arab, bahasa awak sondok, tempat simpan. Awak punya piti 10 juta. Takut dia ambil dia tuyul, dia letak ni siko. Awak ada masalah. Anak menantu ingin akur-akur, ambil fotonya berdua letak di situ. Simpan pula. Punya cincin ame, galang ame. Takut dia ambil orang tanya. Disimpan. Tak boleh. Begitulah mulianya Al-Quran. Bahkan adab kita kepada Al-Quran. Kalau kita kaji kitab At-Tibyan tu banyak salah kita. Di antara salah kita. Awak kan sudah le dantan pula. Ya Ustaz. Di antara kesalahan kita apa? Dalam kitab At-Tibyan itu. Memberi tanda Al-Quran dengan melipat Quran. Kau nak boleh kau dah kalau Quran. Kurang adab kita dengan Quran pak. Baca boleh nanti. Kalau kami di An-Nur kami baca kitab At-Tibyan itu dah setahun belum selesai. Karena saya pernah di Sudan mengajarkan kitab At-Tibyan itu ke mahasiswa dari Nusantara, dari Vietnam, Brunei, Malaysia, Indonesia. Saya pernah mengajarkan kitab At-Tibyan itu di Sudan dulu. Waktu saya masih studi. Kitab itu bagus sekali. Punya Imam Nawawi. Adab-adab kepada Quran. Ini kita ni termasuk kurang adab kepada Quran. Tak boleh Quran dilipat-lipat seperti ini. Tak boleh. Kalau buku tak apa-apa. Kalau majalah tak apa-apa pak. Jangan dilipat. Itu gunanya tanda baca. Mana tanda baca? Kau bonang alah doh. Benang ada. Kenapa tak bonang kau jauh letak ke siku Ini kitab suci. Bukan sembarangan yang bisa menerima Quran. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Diletakkan ke gunung dulu, gunung meledak, nak tolak menerima Quran. Diletakkan ke bumi, bumi pun makhluknya mati seluruhnya, tak sanggup menerima Al-Quran. Yang bisa menerima Al-Quran siapa? ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Yang bisa menerima Al-Quran adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi pak adab-adab kepada Quran. Kalau awak baca je le salah taru aja awak dari tadi nak ada awak nan topik dah. Salah taru. Itu ulama yang memberi penjelasan, bukan berbuik-buik. Memberikan tanda. Ini sudah ada ini. Oh, ikon ada Quran kami dosa. Cari kertas yang lain, letakkan kertas. Tisu bisa letakkan tisu ke dalamnya. Jangan kita lipat. Itu adab daripada Al-Quran. Banyak betul adab kita terhadap Al-Quran. Dan Al-Quran ini kitab yang memang orang-orang selalu memuji dan memujanya. Dan bahkan kitab ini pun bisa dijadikan sebagai alat untuk orang bersumpah. Orang bersumpah kan pakai itu. Cuma salahnya pejabat gini bersumpah, inyo bersumpah tapi nak inyo memegang Quran no. Makanya tolak dia inyo untuk melakukan hal-hal yang tak elok. Karena nak inyo cuba inyo dia pegang Quran masing-masing. Kalau orang cungi cap kali tu. Ikut nak yang megang Quran siapa? Hakim. Orang kemenak. Berdiri berjejer pejabat. Disumpah pejabat tadi. Aku bersumpah demi Quran. Bla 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 bla. Yang memegang Quran orang. Ini bersumpah mah kalau maknya menyebut, ndakkan kau naik awak dah nyanyi, nak awak megang Quran dah nyanyi lah. Makanya dari sepakat dulu 2 periode, yang kini nak minta lu nak 3 lah. Itu dia tu. Tu. Karenanya tentu lain nak bersumpah dah nyanyi lah.
Ni nak megang Quran. Kalau ia curuhnya pegang Quran. Bupati suruh bupati megang Quran. Gubernur suruh gubernur megang Quran. Wali kota suruh wali kota megang Quran. Nak tabayu hutang tu begogo. Ni mulianya Quran. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau ingin banyak mengetahui adab-adab tentang Quran tu, itulah beli kitab namanya At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Kalau tidak ingin juga datang ke pengajian Nambo di Masjid An-Nur setiap hari Selasa malam setelah solat Isya. Setelah solat Isya, sudah berjalan 1 tahun. Dalam Ramadan kami berhenti, nanti kami lanjutkan lagi setelah Ramadan. Kitab At-Tibyan fi Adab Hamlatil Quran. Penting untuk kita baca, Pak. Kadang awak membaca aja. Adab-adab je Quran kau nak tentu dah, Pak. Nan kepala lah tak buka, nan tak pakai jilbab. Kadang lutut terbuka bagi lelaki-lelaki. Kadang duduk bagi asal serana aja. Duduk dengan duduk mereka naik pula kaki lah. Tak ada Quran katih kau. Alah sama saya. Banyak adab-adab itu. Dan ketika adab kita langgar, ketika itulah Al-Quran akan melaknat kita. Itulah. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, waktu yang membatasi kita. Sebenarnya tadi kau kecek panitia, awak bagikan hadiah lu ustaznya. Kalau bagikan hadiah, mu tadi ampiang bermimpi, mu tadi lalok sebentar kau aja mula. Kalau membagikan hadiah, kau lain kau aja dia lah. Ceramah awak dulu sebentar, nuzul Quran, setelah itu bagikan hadiah sambil snack. Ada ketemu, ada ustaz, lah cocok lah tu. Kecuali kalau tidak ada snack, yo pulang seorang lagi ketemu. Kalau ada snack, insya-Allah. Itulah kajian kita. Insya-Allah Allah berkahi kita dengan Quran. Allah beri kita kasih sayang untuk Quran, dan Allah selalu pautkan hati kita dengan Quran. Ingat tak apa doa yang awak baca ketika khatam Quran? Ada doa yang awak baca ketika khatam Quran. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Jadikan Al-Quran kau kasih sayang kami ya Allah. Jadikanlah Al-Quran ini pengingat kami kalau lupa ya Allah. Jadikanlah Al-Quran ini pendamping kami ya Allah. Dan jadikanlah Al-Quran ini sebagai hujjah. Hujjah itu penjawab, pembenteng. Ketika awak diazab di dalam kubur, tiba Quran. Jangan diazab kecik Quran ini ambo bacaannya ketika di dunia. Ketika awak masuk ke neraka, kau masuk kita ke neraka, tiba-tiba Quran. Jangan dimasukkannya malaikat ke dalam neraka. Aku menjadi bacaannya selama ia di dunia. Itu ini maksud dengan hujjatan lana ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Al-Quran Allah jadikan hujjah untuk kita. Amin. Allah beri cinta kita kepada Quran. Allah memuliakan akhlak kita dengan akhlak Al-Quran. Allah baguskan akhlak kita dengan akhlak Al-Quran. Allah berikan kepada kita, generasi kita, anak cucu kita ahli Quran. Orang-orang yang selalu menjunjung tinggi Quran. Orang-orang yang selalu berpegang teguh dengan Quran ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa علمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليه والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.